Rikkamäe Hindrek Raudrast kohe. Sina, keda ma vennaks nimetanud, pahandas Rahuleid ja rebis Tuivetis kinni. Sina tohiks sõjada minu vastu. Tuivek kiskus Rahuleidi käe alt lahti ja põrndas teenida segatud tost, kui Tuivet ütles. Ma olen olnud sulle ustav ja sind armastanud. Ülva reetmist teadu ma midagi ja selle peale võime rauda võtta. Kas sa oleks minu vastu tulnud, keretas Rahuleid? Kui sinul ei ole Irvelinde peale õigust, aga minul on, siis jah, ma oleks seda teinud, siis muidu oleks ma kaotanud oma au ja sina teeksid minu asemel sama. Rahuleid hüüdis auto, tuleta meelde, mis sa mulle ise Lemmiti kohta rääkisid. Lemmiti pidas Tuivetit ja teisi härjapäe omasid, kes lõikus peale tulid. Provootsisid ja vaenuväekse tahtis Irvelinde tulevatsa panna, et see vaenlase kätte ei langeks. Ja Lemmiti rääkis seda, mis tulevikus oleks juhtunud. Ta ei seda ruund näinud ja segamini, pidas tulevikku olevikuks. Tuivet tõikab välja oma õiguse Irvelinde peale ja Helge tuleb oma vastu selle sugulasele appi. Sinu nimi on määritud ja pealegi ei ole see torste tugu. Sinu vandemehed ütlevad sinust lahti, ehk mitte kõik, aga mitmed siiski. Sinu vastas on härjapäe Malev, Tuiveti Draugrid ja Helge sõdalased ja Irvelinde põleb ja siis saab Rävalamaa Helge rootsid. Mitte iialgi, vihjatas Tuivet, mitte iialgi annaks oma Rävalat võõrastele. Nii kaugel tulevikku ei näe me keegi. Tuleb seda pärast, seda on Rävalas palju rootse. Simust saab Rävala kuningas, kelle jõud püsib rootside malevatel. Mitmeid linnast saavad rootsidel. Sinu lapsed saavad olema ema poolt Helge õimust. Siis sa oled rohkem sveatõugu, kui uljast võiks sinu vastu, millega tuleks sinule Rävala peale õigus. Oma naise oma varanduse laevade ja sõjajõuga oled seotud rohkem sveade ja rootsidega või hõimu vandega, mis kunagi veelindes röörisugu kuningatele anti. Nagu sa ütlesid, nii kaugel tulevikku näeme keegi, ütles Tuivet. Aga siis kriiskas üks naine teine karjus. Nõges oli Ülvale kallale karranud, peksis ja lõidede ja tahtis teravate küüntega tema silmi kraapida. Ülva tõrjus ta tagasi, kuni kõrnas neid lahutas. Ta rebis nõgese Ülva küljest ära ja heitis ta Rahuleidi juurde, kes temast kinni haaras ja lahti ei lasknud. Sina tapsid minu lapse, sina roojane lipu, kisendis nõges ja Rahuleid surus oma käega ta suu kinni. Jääge vait, rõõgatas Rahuleid, mina olen siin kuningas. Olgu õiguse või jõu poolest, aga täna on mina veel kuningas. Ja siis vaatas ta Ülvat. Sa oled minu poeg, ütles Ülva hingeldades. Kas sa tõesti usud, et ma peaksin vaenu oma laste vastu? Sa oled salajalt mürgine matus, et oled sa alati olnud, vastas Rahuleid. Oma poeg ei tooks nii lohvriks, hüüdis Ülva, et sa pead mind uskuma, Rahuleid. No kuulsid pead, kuidas autojuhiga ennist rääkisid, ütles Tuivet. Sa oled olnud mulle ema eest, Ülva, ja ma olen sind armastanud, aga nüüd hakkan ma tõde tundma. Kuulsin kõike, kuidas autojuhi sündis siin tunnistama, et arvet ei ole unde Liisa ja kõiki neid teisi valesid, mis autojuhi sulle rääkis. Nii et jah, ma usun autojuhi. Ta pani sind uskuma, et ta on täiesti valedel jälgedel. Ja sina olid kõhklemata nõus sellega, et süütu Undel tapetakse. Mina, kähkstas Undel. Ma ei saa nüüd midagi aru, kas keegi tahab mind ära tappa, aga keegi isegi vaadata tema poole. Mida see tähendab? Nõudis Rahuleid, siis tähendab, ma petsin Rävalamaa ja ämma ära. Ütles autojuhi Tuivet kuulas pealt. Ma ei teadnud kindlalt, kas Tuivet on selles vandenus osaline või mitte ja kõnelisin temaga. Ma andsin mõista, et ma tean kõike. Pakkusin talle võimalust sa põgeneda siia, tähendab, et teil ei ole süüd. Me võime Tuivetiga rauda võtta ja vandud Ülva lubas Undele maha tappa. Tiialgi ei ole me tegelikult arvanud, et Undel oleks tapnud Irvo. Ta oli lihtsameelne, ohmakas. Ma valetasin Ülva, et ma kahtlustan seda lihtsameelsuse teesklemises, et tema tappis Irvo. Ülva oli sellega nõus. Kas lubaks üks ema tappa oma last, kui ta ise ei oleks süüdi? Neid tõukumedandikud on mullaks, need olid Ülva sõnad, kinnitas Tuivet. Ja kui sa mind ei usu, siis ma võtan rauda. Teie ei võta rauda, lausus Rahuleid. Minu ema võtab. Ilma siis äkki Rahuleid ees, kui jään küll kaljura. Ja mida sa teed, kui ma võta rauda kõsta? Ma tean, et sa oled süüdi. Sa tapsid minu lapse ja oma lapse oleks tapnud ka oma lapse. Elama seda ma luban, aga iialgi näe, see on killukest päikest ja hinga sõõmugi õhku, mis
ja haiseks oma rooja järele. Ülva keeras järsult Rahuleidi selja, tuli Saotöövi poole, kelle kõrval lõõma sääs. Ahas tõstis tangi punast tõõgu rauatükiga. Ülva heitis pilgu Saotöövi silmadesse. Selles ei olnud vihkamist ega põlastus, pigem mingi kummaline imestus ja üllatus, keegi on ta üle kavaldanud ja ära petnud. Aga julmus ei nüüd silmades küll seda julmus, mida Ülva on aastasadu pidanud peitma. Nüüd võis ta lasta selle lehvida. Ta seisis äsi kõrval ja Ahas tõstis tange tema poole. Arvet ei võtnud liignes, sest tal ei olnud neid tarvis, hüüdis Ülva äkki. Pidaks seda meeles. Viimane rävalamaa kuningas lasi oma kära kahel maleval käte vahel nuhkida ja lutsida, enne kui ta minu juurde tuli, aga sellest ei jätkunud, et lapsi teha. Ta tuli mulle sõjaga järele, lõi surnuks minu isa, kägistas ära mu ema ja väiksed õed, tõi mind oma kasimata urkasse ainult selleks, et näidata, et ta on mees. Aga ta ei olnud mees, ta oli sitane loojus. Ja siis sirjutas Ülva 2 kätt ette, aga ta ei haaranud nende vahele rauda, vaid ühega rabas Saotöövi käest ja teisega haaras tema tuppest noa. See tunni äkki, et Saotööv ei jõudnud midagi teha, ta ei osanud seda ette näha. Ülva tõmbas Saotöövi käe oma teise käe juurde ja rõis noa oma südamesse. Kivist nüüd seisid kirvenud kodakondsete ees tema suust. Nõrgus vereniire tahmis õhku ja tal jätkus veel jõuda pursuta suust süvakeeles mõned sõnad. Siis väristas põlvini ja lõi ennast vastu paekivist põrandat, nii et nuga täienisti südame rebestaks. Lemmit ettekuulutus ei teaks saanud. Värvis vereks väetikese, suskaks surnuks sõtsekese. Viivu valitses rauakast tardunud vaikus. Ahas sölitas tigedat ja lasi õõgava rauatükil süte peale tagasi kukkuda. Kivütar küljetas. Undel sööstis Ülva juurde, püllitas tema ette, katsus ta meeletu keha, puhkes lohutult nutmed. Selva taha ilmus nõges, kes Ülvat jalaga tõnksis ja siis tema peale sültas. Taamal nuuksatas talvik ja õõrnas üritas Rahuleidi kinni hoida, aga kuningas rebis ennast lahti ja tulis nõgese kõrvale. Ta lükkas oma naise ära ja pullitas samuti ema koornu keha kohale. Tõivet lõi vihaselt rõsikaga vastu rauaga ja seina ja neid kõmast vastu. Saotöövi meetas kõnest lemmiti sõnad. Värvis vereks väetikese, suskaks surnuks sõtsekese, hinge haaras hellakeset, pühkis põrmus päiksikese. Oi-oi, pares. Nii olgi varem ei olnud ta lahendanud mõistatust, mille vastus oleks tal enne mõistatust ennast ette öelnud. Lemmite peas ja nägemustes olid ajad sassis. Ta tahtis Saotöövi tappa kättemaksus Ülva tapmise eest ja oli uskunud ruundi, kuulutust, et see tapab punase kuue rudumäel, aga see olid enda surm, mille vesi, raud ja tõrv kannavad. Nimnisid ettekuulutusi tuleviku kohta võis veel see mees teada, mida aina sõgeduseks ja hulluseks peeti. Ta ei süüdi, ütles Rahuleidi, sinule õigus Saotööv, mille järgi seda teadsid. Kaljuvold ei rääkinud oma kahtlustest sinule, Saotööv tõhmilt. Sina olid tema isand ja kuningas, aga sulle ta ei rääkinud. Miks? Sa oleks olnud tema kohus. Ta tahtis saladust usaldada mulle, aga mitte sinule. Ja miks ta mulle ei rääkinud? Kui ta oleks saanud sulle, et sinu ema punub vandanud sinu vastu, siis kas sa oleksid uskunud? Poeg oleks uskunud, et tema ema on ta vaene. Ja kuidas ta oleks saanud sulle öelda, et sa ei ole torste sugu? Ja Kaljuvold teadis, et ta pidi aimama, ta pidi aimama, et ta oli nüüd eluaeg arvete kõrval ja tal oli tarvis hea nõu. Ta sai liiga hilja aru, millistesse hullustesse ta ennast seganud. Kui ta oleks sulle öelnud, kas ta oleks ellu öelnud? Ma ei tea, siis Rahuleid vaikselt. Undel ulus endiselt, aga saanud vist millestki aru. Saotööv kiikis ettevaatlikult ringi ja pilgutas Ahase silma. Ahas mõistis seda, pani käe mõõgale, hakkas hilju ukse poole nihkuma. Ülva pettis ära Kaljuvold ja pettis alguses ära mingi, sõna Saotööv. Ta oskas minust välja meelitada põhjuse, miks ma olen Hirvelindesse tulnud. Ma ei osanud teda siis veel kahtlustada. Ta mängis minuga kaasa, ta rääkis, Kaljuvold tapeti, Undelt taheti tappa ja keegi tahab tema ja arvete sugu Hirvelindest välja juurida. Ma jäin teda uskuma. Ilma tegi seda ainult selleks, et saada aimu, kui palju ma tegelikult tean. Ta rääkis mulle asju, mis ma võisin ise välja nuhkida, aga vaikis valetas kõige tähtsama kohta.
aga kui ma sain aru, et Tundel ja sina ei ole tema pojad, siis ma mõistsin, et ta oli mulle valetanud, sest jutt salaväelisest kohtadest tema suguvõsast tahab välja juurida on ju vale. Ma sain aru, et ta on teinud nii sulase oma surmasmängus. Kui mulle kargas esimest korda pähe mõte, et Irva tapeti ainult sellepärast panna sind mind tapma, tundus hullumeelne. Aga ainult Õrnas ja Ülva teadsid sinu haigusest ja kõik Irva tapmise juures rääkis sellest. Nüüd süüdlaseks on tahetud teha mind nii, et kes muu see saa olla kui mitte Ülva. Ülvat ei olnud lintes karjates äkki nõges, limukas saanud tappa mu poega. See on tõsi, sõnas Õrnas, kui sa ütled, et Ülva lükkas Kaljuvalt ja künkas talle, siis seda ma usun. Aga Irvat ei saanud ta tappa. Ma ise nägin, kuidas ämme ära viidi ja tagasi toodi. Teda ei olnud sel ööl lindes. Ogotuin nägi, et Tahas oli jõudnud rauaga ja ukse juurde. Ta tujus, kuidas kõigi pilgud jälle tema peal liikusid. Ülva lamas külmal põrand tardunud silmad pärani südameveri. Rinnalt läbi riiete nõrgemas ja Undel nuttis ja kallistas teda. Ülval ei ole oma hakata kedagi tapnud saata. Vaevalt oleks ta üksi Kaljuvaldiga hakkama saanud. Undel tõstis piserdis niiske näo ja põrnitas kokku taotaja. Undes ütles, et Kaljuvaldu oli purjus sel õhtul, kui ta surma sai. Ta tuias ja koperdis, mis nägi. Tavaliselt ei olnud selline. Kaljuvald ei arva, vastas rahulikult. Sa väiksid seda teadma. Jah, ta ei arva, ütles autoi. Aga mu surme oli ta justkui purjus, mis tähtsust selle nõudis rahulikult, kes tappis mu poja. Ülva ei saanud seda teha, kui sa tead, kes see oli. Jah, mida sa teed siis? Ma lasen ta rauda, seda sa teha ei saa rahuleid. Täna olen ma veel kuningas, täna ma saan. Ei, sest tulikorm raud ei põleta teda. Raud ei põleta ainult tooneid, pahut rahuleid ja pahaks vakates siis. Neelates pööras pilgu taamas, teiste tagasi seisis Talvike. Kes veel võis mürgida Taumele mehise, kui mitte Talvike, küsis autoi. Lemmist ta tahtis Talvike tuputada, et ta pidas ta vanaidiks, kes on inimest ära mürgitanud. See oli aga juba õhtunud. Ülva oli teinud Talvikest oma kasutütre, nagu ta oli Tuivetist teinud oma kasupöö. Tallel tuli taud ja inimest surid. Talvika vaatas ja õppis, kui taud oli peaaegu läbi, suri Taamel ja mehis. See oli nagu taudi surdiaga kõige viimase. Siis kui Talvika oli õppinud oma rohtudega taudi järele aimama, lisaks nutikama pita oma tapmist taudi sisse. Ja kes veel võis uimestada Kaljuvaldi, kui mitte Talvik? Ja kes veel võis Ülva käsul lämmatada hirmu, kui mitte Talvike, kelle käed olid koos salviga ja mida ta minu peale määris. Nõges keistas hirmsa häälega sööstis Talvike poole. Ahas tõmbas lämme juurest tuppest mõga, aga oli juba hilja. Kui nõges küünud Talvike näkku puutusid, purskas tooneid ja suust lõga ja tema silmad olid koolnud tardunud. Ta oli mürki neelanud nii kiiresti, et auto ei peanud seda isegi märganud. Ja kui isamised hirmunud teda olid rauakojas vaibumas, mõistis auto, et tal toimetada vaid lemmite viimast ettekuulutusest. Kandis kivi kallikene, mattis mädaks maimukese. Ülva koolmu kehal ei ole määratud saada põletatud, et tulid hingi ilmapuu külge viiks. Kus on kivi all neik? Nüüd auto ei teadis vastust. Järgmisel hommikul kandis auto Ülva koolmu keha rahuleidis salaurkasse. Ta kandis see külma ja abrast keha ise üksi. 2 korda oli näinud oma elus autoivi puudutanud. 1 kord tegid seda tema huuled ja teine kord käsi, mis ta noaga oma südamesse torkas. Mõlemad puudutas teavad autoivi igaveseks, neid ei unustada elu lõpuni. Arvasin maailma naisi, kellel on selline võime inimest üle panna, neid armastama, tapma, vihkama, nutma, pöörata segi inimeste ja riikide saatused, kukutada kuningad ja sünnitada sõdu ja hukutada hingi. Ülva oli peaaegu võitnud, ta oli olnud nii lähedal, terve elu võidelda, kavaldada, petta, peibutada, salata, näha, võitu nii lähedal ja kaotas kõik, kuidas võib selle aastada tahtejõudu. Mürgitada elu ise ja surmani kibestada, kas võit või surm, muud saatust ei olnud Ülva kunagi tahtnud. Isegi kui Ülva oli olnud vaene, suutis autoidjale kaasa tunda. Ülva oli võidelnud kättemaksust oma pere, oma rahva, oma kuninga eest, ta oli suutnud panna Talvikest tapma isa vennaga. Milline mürk pidi see naises olema, milline veenmisjõud ja kirg Ülval oli leevendanud seda valu, mida Talvika pidi tundma, kui ema ta tooneideks andis. Ülva oli säästnud teda vägistamiseks, Talvikest ei saanud tema salane mõõk ja ettemaksu tööriist. Jäänud on 2 viimast rida ja need tulevad järgmine kord.